North Omorpur Division Party IPFT ni bisingtwi 23 August no nahorwi no tini o Tipraland ni khorang tisalaina bagwi 23 August ni salmari ni jorao Tipraland ni khorang ADC manmani sal abo hairokno twiwi no tini chati kwthar mwswngna hinwi kok pirlaimani nukjakha tini North Omorpur Division Party IPFT ni bisingtwi tini Orumuru hatio thanglaiwi North Omorpur Division Party IPFT ni bisingtwi o Tipraland ni khorang tisanani bagwi, khorang tisanani bagwino tini mohairokno kok pirmani Orumuru hatio nukjakha. Tinini o Orumuru hatini kok pir pandao thangwi sogwikha Ompi RD Block ni VC Chairman Sindhu Chandra Jamatia tei logio thangwi sogwikha IWFT ni President Jusuda Rani Jamatia a kusongrok thanglaino tini Tipraland ni khorang tisalainani obotwirokno twino tini belai kheno tini lukurokno dol dol khe thanglaiwi Tipraland ni khorang tisailainai Okli Bubagra khorni tini Astobol nokhlao thangwino o Tipraland ni khorang tisainai chwng tini sawi khwnarikha tei bo sai khwnarikha o Orumuru hatini tini o Tipraland ni khorang tisanani bazar soba o jagao tini Ompi RD Block ni VC Chairman Sindhu Chandra Jamatia ni bisingtwi o kokrokno sajakha. Tini chwng 23 August Tipraland sanmani sal, hai khe ba ADC manmani sal, o salono tini Tipraland sanlaimani o 23 August o Okli Bubagra khoro tini Astobol nokhlani simi chwng himwi thangwi tini Rajyopalno thangwi memorandum rinai o Tipraland ni khorang rokno tisamani abo hai rok hinwino tini Sindhu Chandra Jamatia o kokthai kothoma rokno twiwi sawi khwnarikha Orumuru hatini lukurokno. O Orumuru hatini lukurok o kokthai kothoma rokno khwnawi phaidi chwng jotono tini Tipraland ni khorang tisathani yapri selaiyano hinwi o Sindhu Chandra Jamatia ni kokthai kothoma rokno khwnawi salaikha tini Orumuru hatini Tiprasa lukurok. O dabi no no kokang gelai, chini bobishyot ni bagwi, chini thinang ni bagwi takhuk bukhurok, chwng o hai wngmo mano ma tongno ma tongya, chwng uanama chwng thango. Boni bagwi IPFT no tini yakaya chini dabi no, chini sanmung no, je manya sak, chwng chini dabi no sanwi thangnai. Bophuro manai saya, siya phano chini sanmung thangya. O Tipraland dabi no chwng yakarwi, alka dabi chwng khaya. Tamo bobo chini khe naityo dabi. Chini je Bharat borso ni neta gonotontro ni bisingtwi. Abo wngkha chini dabi. Bharat ni Songbidan ni dabi no twiwi chwng tini AIPFT tini dabi khlai tongkhani o kwbangma kok khwnao. Pode pod kok khwnao. IPFT tini kwmai thangkha na bwle. IPFT bo to tongkho tong kwrwi kha ta abo. Borok rok tabok o kok salai kintu IPFT tini kwmai thangya kho. IPFT tongkho. O hayung saka bachai tongnani bagwi chwng kok sai tongkho. O jatino mukti rwnani bagwi, o dophano phiyoknani bagwi chwng tang bahaino kok sawi tongo takhuk bukhurok. Chini dabino chwng yakai rwkha bwle. Hwnkhe chwng tamo kwchar majaro. Tamo wngkha 2021 ni simi o Tripura hao ADC amchaio chini Tiprasa thansa ni kok bo kisa ma sanai. Kebo thansa naiya wngya. Joto thansa naio. Ei 2021 o IPFT tini chengwi Tripura hao ADC amchaio chini kwtal MDC wngkha, Tipra Mothani MDC wngkha, chwng uansukmani takhuk bukhurok. Je IPFT no karwi phaide, Tipra Motha phaiwi, ani dophani phiyokjakno, ani dophani mukti wngno hwnwi, joto Tiprasa 90% Tipra Motha ano sochino vote rwkha bwle. 2021 o MDC mankha bwle, CM mankha, montri mankha bwle. Takhuk bukhurok joto vote rwbai aro jara dokan roi tongnai rok. Joto amchaini borok rajano hamjagwi Tipra Motha o ano sochino vote rw. Joto rwo Tripura ni borok rok 90% borok Tipra Motha no hamjakmani, o phiyokjak muchukmani, o hao kwthang tongna muchukmani, o hao Greater Land rwna muchukmani bagwi chwng vote rwkha 2021 o. Tini bwswk bosor wng thangkha, 4.5 bosor kawi thangkha. Bastob rok kokma sanai, je Kwthwi thangmani kokno ma sanai. 4.5 bosor kapmani yagulo chwng Tiprasarok tamo upai wngkha? Uansukmani Tiprasani hamari manai, uansukmani Tiprasarok asirbad manai, ani dopha phiyokjaknai hinwi chwng vote rwmani tamo chini biyang kharwi thangbaikha tabuk bukhurok. Ani vote rwmani yaksi kongsa vote rwmani. Nwng tamo khaini chwng tabuk? Tamo bukhurno uansuknai daba nukutwi. Jorao cha nukutwi, jorao mui phaltwtwi, uansuknai tamo bukhurok, bwkhao dukho nango. Chwng rajano hamjago, ang bo rajano hamjak phano, boni samungno naharwi tong cholaima tongo. Sabo rajano hamjak tongnai ba. Joto hamjak Tiprasarok. Kintu tamo phano takhuk bukhurok je 2021 ni simi 4.5 bosor ni bisingo nukmani le boloni bisingo walaimani simi si nuksio takhuk bukhurok. Khali walaimani YouTube o, Facebook o, nini WhatsApp o khali walaimani. Abono thansani mari, abo khe Tiprasani hamari rwmani abo hai khe. Obo hai khe Tiprasani hamari maya. Ani dophano phiyoknani bagwi thansa wngkha, ekotsan khlaikha. Takhuk bukhurok norok o amtwi borok uansuk naisidi. Ang hamya saya. Norok si mobile o naikho sai manai. Tini muitu mani takhuk bukhurok o hai wngkha chwng bahai tongnai. Chwng nung tabuk. Russia bai Ukraine juddo wngmani, Iran bai Israel juddo wngmani, tamni juddo ma khlai tini Bharat borok, boroni, borok tamni juddo ma khlaikha, Russia bai Ukraine tamni juddo ma khlaikha, Alaska state no tei juddo ma khlai. Kaisa hani bagwi borok tini Russia Ukraine juddo khlaima tongle. Chwngbo tini ei Tripura o banchai tongnani bagwi Tiprasani hani odhikar no rokha khainani bagwi chwng tamo ma khlainai? Tamo khlaikha? Thansa wngkha. Ekotsan khlaikha. 1 year sai thangkha. 1 bosor laimani yagulo. Tamo wngkha chini bobisot, takhuk bukhurok. Ani bwsa biyang thangnai, ani bongso biyang thangnai, ani takhuk biyang thangnai. Chwng sorbohara wngnani kothin thang takhuk bukhurok. Boni bagwi chwng tini swngnani muchung jara. Chini oro Tipra Motha vote rwnai. Last mohor khe ang bo ma rwla hai BJP no. Ang bo BJP no vote rw ma rwkha. Tipra Motha ni candidate chini Maharani Kirti Singh no vote ma rwkha sir. Chwng tangwi ma rwkha. Thansa no nahawi, ekotsan no nahawi. Chwng tini vote ma rwkha takhuk bukhurok tini. Montri kwnwi swnamkha. Age bo ano salaio. Tamo chini BJP bai thansa wngkha ba? Ano Tipra Motha humki rwui. Ani block borok capture khlaibo. Ano block kisa khlainai borok. Kintu last mohor twmangkha. Tipra Motha rok BJP bai paijak thangkha. Ano chwnglai bwle, tangwi nilo tai BJP thangwi, Bonde Mataram, Bharat Mata ki Jai hwn tongkha ba. Tangwi phaidi nirok tamo. Sindhu Jamatia 5 bosor MLA phano no salaio. Sindhu ba nokhai phaimani ano tani tongkha ba. Ang tamo no no hwnai. 13 jon MLA montri sabhani nokhai phaisi de. 18 jon MDC. Mo nirok ADC yakai phaisi de. Tiprasano thansa khainani khe phai tei cha. Ang bo norok bai tongo. Ang bo norok bai tongo, nirok montri sabhani nokhai phai de. 18 jon MDC, norok bo haino ADC ni montri yakai phai de. Ani Tiprasani hamari no nok koima phai de takhuk bukhurok. Tini khe ADC amchaio, street light porjonto roi maya, uri ang street light romani, omo ang romani, nang kisa de ang tai street light rophinai. Omo oroni footbridge, Sindhu Jamatia romani, actually romani, nang khe omo street light toi tai romani development ni bepar, nang khe noro oro proposal khai de, market stall tang romano, tini ADC rang manya isa, pension ni rang porjonto romai, ADC rang sabo ya khanai na. ADC rang maisa se maya salaio. Ta salai dala public no. Ta salai se kwbwi kok sasi de. Public no asu dukha ta rosi de. Tiprasa ekot sign. মহারাজানি তিনি একই sign কেন বলে গেছে? Aboni bai di Ranjit Debbarma sao. 1 bosor kawi thangkha Ranjit Babu samani kok. Montri mankha, minister mankha, 21 May khe Ranjit bai kok kubui ni sata. Ranjit Debbarma MLA, bo kubui kok sao tani tongnai ba. IPFT no hwnmani karon tongle. Ei hello takhuk bukhuk tabukni je borokni Tiprasani hamari toi phaini kok sanai rokni tongmano tini se share ma khainai. Aboni takhuk bukhuk ang tei kok kwbang saliya, jora khe kwbang jora komni bagwi 23rd August ADC statehood demand de. Tipra Motha tang hwn sai maya, bo khe ADC dibos ma hwnai. Kintu IPFT rok khe statehood demand de Tipraland. 41 bosor kala o ADC o. Je ADC hamma mane 41 bosor kai thangkha. Chini hamari tak bo mai takhuk bukhuk boni bagwi IPFT ni demand. Paithak ni demand. O demand ni bade tei kai ke khaimaya. Chwng Greater Land dabi no support khlaiya. Greater Land ni ain kanun ang sabo samaya. Boroni bwsa ayoton ba ang siya. IPFT ni jeta Tipraland map ADC amchaino twiwi kwtal haste swnamna bagwi chwng kaisa map toiri khlaijak. Abo joto chwng Tipra hani, Tiprasano intellectual joto chwng. Kintu kwpal hamyani bagwi, jora hamya Tiprasani bagwi, pode pochung ma bugio, pode pochung bugi tangma tongo. Takhuk bukhuk belai wano, belai dukho nango. Chini ha, o chini dopha rok bo bisu tamo wngnai. Aboni bai IPFT rok tini NCP ni bisingtwi khlai phade, o hano ADC amchaino rajyo kwtal swnamwi ani dophani bobisot, ani dophani kusung kusung tongwi chanani bagwi chwng rajyo swnamwi tlang thani hinwi chwng dabi sano takhuk bukhuk. Ang tei kok kwbang saliya, tei kaisa kok sanai, o amchai jaga chini oro bisi, Chini bwsa, chini jati rokni bagwi kaham. Songbidano tongo, 2 and 3 o. Songbidani birude kebo borok samung khaigwi maya. Hanagani bagwi, jatino mwthangnani bagwi. Chwng tini political party twibo belai dukho malaiwi phaikha. Chini thwi thangjak, lai thangjak chini yong nogen song. Amorokni jorao no tini ADC Sixth Schedule manwi aswk jora kwlangwi thango. Erpore yakagwi thangwi chwng tola kuthukma kwlaiwi thango kebo kok khursayani bagwi. Hani bagwi chwng tini haino hai IPFT rok khursagwi tini odhikar sanwi tini alada rajyo tini demand khaigwi ma phaikha. Tini ani bwsa bwtwi rokno wngwi bo, jeswk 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 opojoto wngwi bo, ang jaga bagwi rwya hinkhe ani bwsarok jaga kuno dino maya. Ang tini no rang gwnang ri gwnang wngwi bo, school jeswk gandaro tongdi, ani bwsano tini school admission borti khaiya hinkhe ani bwsarok jeswk brilliant wngwi bo, school tini borti khaijakya hinkhe lekha pora ma khaiya, kwrwng sijakya. Sei rokom chini ani jati dopharok nirok borokni chubachu nango. Tini khoroksa borok tini leader wngwi, netri wngwi, ani MLA khoroksa, MDC khoroksa, ang bo bai kuno dino Tipraland maya, kuno dino Greater Land maya. Omo joto support khaigani nangnai. Je jagao kwbwini lamano tangnani nangnai, ani jati bo bomono twiwi tini mwthangjaknai. Mwthangjaknani muchukhe kwbwini lamano chwng sigwi nagani nangnai. Je jagao twi kwchwngma nukhe, o twi kwchwngma ba twi thene sachi wngnai. Ha nuksai tongma ba, omo ba thene sachi namle, hai hwnwi chwng kha thoma bai kuno dino chwng chukya. Twi rumu hinkhe bo kuthuk buya, ha nukya hinkhe kuthuk buya. Takhukrok bukhukrokno ang sani muchugo. Je jagao thangkha hinkhe chini Tripura hani Tiprasarok murkho hwnjagwi tongo. Tamoni bagwi nijeni jati dophano hajarni rwngya, nijeni jati dophani kok tini unity kwrwi, khabaksa kwrwi. Masa ba phaigo, tini nokni bagwi thango, masa ba tei masa ba lamani bagwi thango, tei masa ba tini chakrini bagwi thango. Kuno dino joto Tiprasani bagwi samung khainani bagwi kha kwrak khe tini unity ba khabaksa khlaigwi, soitono twilaigwi tini kwrak khe choba khaigwi tonglai maya, kok thansa wnglai maya. Haini bagwi buini jati jai, buini dopharok bai Tripura hani Tiprasarok belai khe murkho, omo hai khe chwng sajago. Hani bagwi chwng uansuk lai thai tongo, ani jati rok. Chwng twmani bagwi uansuk thai. Aige, aige, IPFT rok no holaigo. Tini chhatro rok bujagwi tongo, student rok bujagwi tokjagwi tongo. Tamo IPFT rok mungsa bichar romaya, mungsa kok samaya. Ani jati, ani dopha rokno ang tabuk bo sani muchugo, tei swngnani bo muchugo. Tabuk le je kuno chini bubagra, chini Maharaja Pradyot Kishore, bono twiwi jotono ani lukurok, ani jati, ani dopharok tini ADC khomota rogwi rokha. Tei 13 jon MLA Bidhan Sabha vote pass khaiwi rokha. Greater Land ni bagwi ang kok sagani thangya. Omono ang tini siya hai kwlainai. Ang Josuda Rani Jamatia siya rwngya hai kwlainai. Kaisa process khaigani hinkhe tini mo salsa bai 1 ghonta bai chwng khaiwi manya. Songbidhan ni ain no twiwi tini songbidhan ni mote tini gonotontro ain hinkhe gonotontro hago tini khoroksa nijeni bekti ni samung khaitwi khaiwi manya takhukrok bukhukrok. O jaga nini kaisa identity document nangnai kho. Nini identity twma? O hani bwsa, o ha-o achai khe nwng bumung, bumung pharkha hwnkhe bumung bai tini nini boyes, nini boyes bai tini sinijaknai, ration card bo tini tisajaknai, vote ni tini adhikar hwnkhe voter I card manai, others tini khaigani.